Hey, buenas a todos, aquí te ver un nuevo vídeo y hoy vas a estar haciendo o jugar. Vamos a jugar a Balloons TD6 y yo estoy muy avanzado, tal vez demasiado. Y sí, aunque mi nivel no parezca bueno, sí. Tengo Geraldo, Cecily, Benjamín, Adora. No sé por qué, pero esto se me buga y le puedo poner skins. O sea, skin y skin. Esta skin de nueva, nunca la he visto. Bueno, pues hoy vamos a intentar hacernos Impossiballoons con Geraldo. No. Con Cecily. A ver, hoy vamos a hacer un evento. No, vas a jugar un evento. Pero, no sé. A ver, voy a contar los mapas, pero no uno por uno, de 6 en 6. Por ejemplo, 6, 12, 18, 22, 24, 23, 23. Voy a decir el 8. Sí, 8. 6, 8. What the fuck? Ni siquiera tengo el Impossiballoon desbloqueado. Bueno, pues vas a hacer rondas alternas, estándar y Impossiballoon. Aunque si veo que el vídeo será muy largo, lo dividiré en 2 vídeos. Voy a empezar aquí y empezamos. Venga, pues haciendo algo. Decir que contra los pequeños no es que hagan mucho, pero contra grandes sí. Contra grandes sí. Y ahora voy a poner un monito gratis. Aquí. Y voy a poner el amo ballestero. Sí, tengo el conocimiento monoril. Aunque no sé si sabéis qué es. Pero es que te deja poner este monito gratis al inicio de la partida. Pero no es eso, te puedes mejorar más cosas. Voy a poner un tachuelator ahí en medio. Un tiratachuelas. Aunque yo tira clavos. Y no lo puedo llamar máquina de clavos. Y no lo puedo llamar máquina de clavos, pues porque ya hay una cosa que se llama fábrica de clavos. Uy. Fábrica de clavos. Aquí arriba lo dice.
Y ahora esto. Voy a ir por abajo. Porque la tier 3 de arriba es una mierda. Este sí. Este sí. Y estos también. Este no vale la pena. O sea, sí tiene una habilidad y lanza cuchillas. Lo que te tenta es que sea barato. Pero no hace nada. Y por 1000 más, pues haces un montón. Nunca supe que hacía esta habilidad. Voy a ir a verlo. He dicho que voy a verlo. ¡Uala! Le da un infarto. Hace que les dé un infarto a los balloons. No sé cómo se dicen. Los anti-magia. Eso. Los anti-magos. Los anti-monos magos. Super mono. Mono ninja. Alquimista. Y el druida. Este es mi favorito. Estas dos. Lo mejor. Lo muy bueno. Y cuesta... ¿Qué cuesta? 2700. No es nada. Yo tengo aquí una ballesta. Trrr, trrr. Se va a poner a metrallar. Con una ballesta se va a poner a metrallar. Con una ballesta. Eso es casi que imposible con una ballesta. ¿No? Pero aquí voy a poner que tirador afilado. O sea, aquí no cambiamos el arma. Cambiamos al que tira. Ahora es mejor el que tira. Tiene una bandada. Eso lo hace más pro. Fin. El juego es así. Eso los antimagia los mata a estos. O sea que esta habilidad no la voy a usar en la vida. Del nivel 10. Pero bueno. Es que la otra está chetada. Y voy a quitar los metalizados. Porque ya veo el problemilla. Adiós metálicos. Eso es lo único que sé. Que adiós metálicos. Ya no hay ni metálicos, ni camuflados, ni nada. Y a cualquier persona que ponga le va a atacar a todo. Menos los antimagia. También le van a atacar, pero no les va a servir. No les va a quitar capas. Ni da nada, o sea, nada. Ni los va a ir a matar, ni nada. Aquí. Voy a ir con este otra vez. 3000. Voy a ir. Espero. Mira esto. ¿Cómo queréis? Hace sol. Pero tampoco tanto. Estamos en mi casa, en mi patio. Con una piscina y al lado la playita. Yo siempre quiero saber una cosa. ¿Se puede poner barcos? No. ¿Y submarinos? Tampoco. ¿Qué? Acabo de ver aquí. Ah, no, es por... No sé por qué es. Temillas. Ya está, lo dejo así y es muy práctico. Pero hay que poner siempre un sniper. Que no quique. Y para que ataque a todo el campe, el truco es ponerlo low. Y le pongo una F. La habilidad del nivel 7 no me gusta nada. Ni pío. Porque me hace perder vidas.
Aunque este tótem está guapardo. Este tótem. Este es el mejor tótem del mundo. Si pongo algo que me haga ganar vidas. Voy a ir preparándolo. Me toca poner el tier 5. De ahí abajo. Y mientras voy a seguir gastando. Prra. Bien. Bueno, qué bonito día que se ha quedado, ¿no? A poner más cosas. ¿Qué más pongo? Pongo barcos y farmeo con ellos. Voy a poner esto por si acaso. ¿Quién sabe? Nunca se sabe. Que a lo mejor lo necesitaremos. Confiar. Que lo vamos a necesitar. Y mucho, sobre todo la confianza. Ahora, y a ti, no. Pero no. Ahí. Ahí sí. Ahí sí. Y como ahí sí, pues nada, pues ahí sí, ¿no? Aquí también. También. Quita. Vamos. Venga, vamos. Todos estos chetaos, todos chetaos. Chetaros, todos. Que los tótems cuestan 10 vidas. Vale. Así que hacenme casito. Vale. No estoy genial. Genial. Bueno, nos vemos cuando tenga hasta la ronda 75. Para que no se te haga eterno. Y también de paso, bueno, nada. Mira, este es los de conocimiento morir. Ahora lo voy a mejorar. Mira, si quieres os dejo verlo. Y después ahí ya así todo lo que os he dicho antes. Movimiento montenerín. A este ya lo tengo, no quiero nada más. El de militar, este. Acabo de elegirme el que... Este lo hubiese necesitado nada más empezar la partida. O sea, nada más tener nivel 1, hacer el tutorial. El primer punto de conocimiento morir, pum, ese. Soy tonto. Bueno, ahora sí, os corto. Uy, esta es mi partida en Sims. Yo me la voy a intentar pasar más tarde. Vale, sí, venga, chao. Ya he vuelto y ahora lo que voy a hacer es pasarme 2 rondas alternas de balones. Y corto el vídeo. Fin. Y se termina. Ahora voy con Sauda. Rondas alternas de balones. Vamos a hacerlo. Y empezamos poniendo aquí a Sauda. ¿Y por qué no aquí? Porque aquí van. Ya pongo el monito gratis.
Día de pagamento gratis, ahora tendría ya dinero, aunque también tengo dinero para el pago. Un segundito. A ver, un segundo. ¿Qué ha pasado? Nadie vio nada, ¿verdad? Nadie ha tenido que ver eso. Te vendo. Te pongo en esta esquinita. Y a ti, mira, aquí un píxel. Pumba. Ni. A ver, un segundo. Mejor. ¿Cómo oigo los tajos de Sauda? Nunca oí tan fuerte algo. Bueno, sí, pero sonó. Está chulito. Mira. Aquí le cambia la cola. Aquí le cambia la cinta. Aquí le cambia muñequeras. Si hubiese un 3-3 en el juego, tendría una cinta como esta. Una cinta como esta. Tendría una catapulta que disparase estas bolas. Dispararía triple y con una ballesta en la mano. Y la cinta sería morado, no, sería como esta, pero en vez de negro, blanco, morado. Ese sería un 3-3 de todo. Aunque eso no se puede. Arreglado. Ahora voy a poner el sniper. Ya lo voy a poner. O sea, ya. Porque estoy en alternas rondas. Rondas alternas. El sniper. Me han entrado unas ganas de descargarme el Call of Duty. Que flipas. ¿Sabes qué? Próximo vídeo de Call of Duty. Y no lo voy a ir a jugar. Voy a empezar a jugarlo con vosotros. ¿Por qué? Porque estos sois los mejores. Mis ositos. Y este es un osardo, porque lo va a reventar todo. Este quiero que ponga. Este va a ser el MVP. Ni Sauda, ni el Amo Ballestero que pienso poner aquí, ni este tipo. Este. El Sniper. El Franco. Los tajosos. Muerto. Venga,
Se quedó sin vida. Ya no existe. Está mamardo, mira él solo. Pap, pap, pap. A esto le voy a poner camuflados. Oh, lo necesito urgente. Papa, prra, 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 prra. Lo insta fulmina. No estoy hablando mucho, pero estoy muy concentrado, me muevo con esto. Y aparte que tengo los Simpsons viendo. Este capítulo mola. Nada. No tengo viendo, sino lo estoy viendo. Sauda, salta. Pra, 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 pra. Y le voy a poner el alquimista. Papa, prra. Los insta fulminan. O sea, dejan de existir. Spamea. Tú naciste para spamear. Yo nací para spamear. Un segundito. Espera. Un segundo. Para que lo veáis, lo voy a posar. ¿Vale? Pausado está. No lo he cortado. Bueno.
Por los pelos, literalmente. Permabebraje. Permabebraje. Perma lo que sea, me da igual. Ahora sé. Uy, voy a ir a mi habitación a ponerla a cargar. A ver, por el camino. Por el camino algo tenía que mejorar. Pues nada. Pero un día que se ha quedado, ¿no? Ahora son alternadas las rondas. Son a cuchilla. La cuchilla había que lanzarla. Sí o sí. What the fuck, Sauda. Ahí se ha lucido. Ahí ha sido Dios. Tú ves ahí a Sauda y dices... ¿En qué mundo? No pasan. Nah. Re loco. What the fuck? What, Sauda? ¿En qué multiverso? ¿Qué os he dicho? Estoy en Madrid. ¿Qué? What? ¿Que alguien dijo algo? Es que no lo escuché. A ver, le voy a poner una cosa. No me digas que ahora no tengo dinero. Tengo que tener esto al nivel máximo. Para ponerle el élite. El élite es al primero más fuerte y si están en la recta final de colarse. Si les dispara, se pone directamente en el primero. Y eso está chetardo.
Y nada.